Hello viewers ho jouse, Lomlhang YouTube channel amasa in kajana le kangailutnau salam kahin pe to lhonin, tuni kho a special guest ahilouleh ihin kihoulimpi diu chu Jamtah Pu Reverend Onmang, ST Onmang Haokip, ama toh hin tuchung KNT thu hihen lang, chule adang dang neocha cha thil doh nom khat le ni ahung kihap be ding ahin, hijeh hin mipite hon lunglut tah a apatna le achaina gei nave diuvin kahin tem uve. Ahile Pu, amasapen in kajana kangailutna salam gabol te. Kakipah e. Kipah in. Ama hi aum talou Pu, late retired Pastor KBC Pu Chungkholet chapa alenpen ahin. Ahile, napen kum ahin introduction neocha khat hin bol u hen Pu, mipi hetthei dingin. Kakipah e, tunia hitobang ngailutna neitah a kihou theina phat pha eipeuva Pathen kathangvah e. Amen. Keima kahile, kapenna chu Galbung akitin. Eiho Kangpokpi District, Sadar Hills in ahom ahin, ahinla hiche khu aning thum hita kisuhto nalai tah. Ukhrul toh, tua Tengnoupal toh, eiho Kangpokpi aning lai tah khu ahin. Kakho Galbung a kona chu jou lei kabol uva le Ukhrul gam kalhou uvin. Alu lei ma kabol uva kahile, Tengnoupal gam kalhou uvin. Aning lai tah kahi nau chu. Ahin chuchu, achesa boina ho jeh in kakho chu kadalha uvin, Tangkhul hon tun alo tauvin, tun Khongjel, Kamjong District langa lut. Hiche kapen kum chu ahile 1951 March a kana pengin, kakho hi ahile non-Christian kho ahin. Kakho uva Christian hin polut masapen chu kanu ahin, ama hi Seta khoa ana cheng ahin. Chandel District pumpia dinga houbung masapen chu Seta ahin. Kapa dinga kasei phat uva, kei Christian lou toh kakichen lou ding ati phat na, kanu chu kapa chun a Pathen hetna le hetlouna keu hilouva, kanu deisahna jeh ti ding mai hintin, Pathen thilgon jong hintin, achuti le ta, Seta gache a Pathen ana houva. Kakho uva dinga Pathen hou masapen, ama ahin, 1913 kum September tarik 7 nin eina dalha tan. Hiche 1913 nati em Pu? 2013. Sorry. 2013 na. Oh. Chulai chu kalung. 2013. Hiche September chun eina dalha tan. Hiche ama jong hi kum tamtah, kum 88 na ahinkho bei ahin. Pehse mong mong dinmun a chu amen ahi tai te chu. Chule tu le tua penpi pasal li, ucha pasal li kahiuvin, kei alen pen kahi. Hichu chomlam tah kahin sei hi hen. Kipa um e, chomlam tah nahin sei ni chu kipa um in, ama hi pi dia lom tah, atoh jan ham khat tahsa thudol a, mihem hina khat na chu atoh dia lom jouse chu ahin kitoh chai ti tabang ahin, houpi dia lom tah ahin. Kei hin YouTube hi mi tampi ahoi hoi, achat chat ahilouleh tulai dinmun a computer age tiuvin AI khang a hin vet nom nom kidang tah jong chu YouTube ma bol bol thei um e hijongle. Lomlhang YouTube channel a ki promote pen chu hile, custom ho, chonna ho, ahan aman ho, iti kihoupi dam, thu ho hi iti khonung teng le, amaho thusei a kona hi, mipite hon khonunga, future a, khangthah te hon iti ana chin uva, ipi ipi hi phatchuam um am ti bou chu, ina vet diu hintin, ipi hile, kipa um in, tuchan a self introduction chu, pi ding thet thet na hi, hinkho mang ngen hi ve pachan um tah ahin, Pu Chungkholet ga jong hi ahoi e, ti di dan hi paocham tu aga aksi jeng lai le Pu tuin, KNT hi nang het dol a hi iti kum a hung kipan a, ahilouleh iti ana kiform a, iti a le tua ipi ti am, chuteng le tuni khoa amun hung lhun toh kitoh ahi. Tua hi ijat vei chan na hitam, tuni kho a iman u hi KNT hi, ipi message na pe nom am, introduction nanga kona hung teng le aban bana chu program hung kipan ding ahi jeh chun, nangma phat kahin pen, avel a repeat hin bol leng, KNT hi iti vel a hung kiphutdoh a, hiche sunga ipi ipi ana um a, tua ipi um am, chuteng le mipite koma ipi na sei nom am, hiche hi achaina lang hilou, apatna lang ana sei dingin introduction kahin bol e. Ka kipah e, keima het chan hin sei leng. Pu Halkho-on Haokip, chuteng le Pu Seithang Doungel, Pu Onhol Lhungdim, amaho loi hin Kuki nampi taona bol ding hi nasatah in ahin phut tauvin. Adeh deh in Pu Halkho-on hi keima het tah in ECA te khompi a chen bol ding thu asei in, lamkai ho koma request abol in, KBC a ahung in, hiche support meina mun jeng tah a jong KBC te council a ahung in, KNT bol lou a khoh dan asei in, ana sah lou thimna uva kon lunghanna jong sangtah ana nei chu keima tah in ka in a lhung ahi jeh in kana het ahi. Ahin ti chun 1980s chun ahung kipan tan, akipat jouvin Koupru mol a ni thum an ngol taona program ana chelhan. Chujou chun 1999 election a konin kidang tah in Kuki chate lah a cabinet tampi ahung sohdoh tan. Hitia chun Nepal a government hi Kuki government ahi tin isopite ho Naga te lang hoa kona tamtah, engset ti dam, thangset ti dam ti ho jong chu ahung gingdoh ahi. Kona KNT ahung kipat chun kei hi ahile 2018 a chu advisor a eina lhan u khat chu kana hi in, hiche advisor kana hi a kona chu 2021 a hin Chassad na election, kum nga nga election um ahi jeh chun, chuchu keima tah in conduct kabol in, election a chu member cabinet ding hi 15 ana kilhengdoh e. Hiche kilhengdoh lah a chun boina hung um phat in ahung kikhen in ahile, hiche Kangpokpi district lang a hin secretary a ana kilhengdoh Haopu Touthang, chuteng le information secretary a kilhengdoh Lulun Vaiphei, chuteng le adang ho chu ahile numei chapang ho hi, nungah ho jong chu kijaosah a, chu chu hi in amaho chu amin kahe gam tapon, mi thum tabang bou chu hiche eiho Kangpokpi district a hi elected ana hi hi ahin. Ahin, phat le nikho akhoh dungjui chun taona ahung kibol in, hiche taona kibolna a hin ajat chat hi kahe tapon. Alhangpi a chena vang hi kum hi asot dungjui in, keima het dungjui in 90 ti lang ho hi ahin phah ding ahitan. Ahin Kangpokpi district a dingin amaho loi lamkaina, amaho mi thum ho chu hou lamkai dangdang hon jong kithopina anei in, kei jong advisor hina a chun amaho hin nasatah in kana pangkhom uvin, Pathen lungset mipi ten hiti chun na ahung kitong in, hitobang chun tua Arambai lamkai pa, ama Korounganba. Korounganba, ama in ni thum sunga Kangpokpi district kachai ding ahitai, tia hoitah a ahin sei akijah phat in, gamgi phai a kona Taphou chan lamlen a taona ana kimang in, hiche ni chun mipi ten jong agelkhoh mama jeng in, gamgi phai a kona Kangpokpi chan kilometer 15 sunga hin lamlen dimset in mipi ten, hiche ni chun go jong ajun, ahivang go juh chu koima chan ho le akipon. Lamlen a hin mipite ho chun taokhomna ana mang uvin, hiti chun hiche chu thil lentah khat kiboldoh khat. Kum nga seh a elected kibol pa chu Kangpokpi langa hilhom cha um jongle, hiche 21 kum a kibol chu 25 ma election phat na hi phat in, Kangpokpi langa hin, tu hin, alou thei louvin, atuma neocha khat lhan lou khoh tai ti jeh chun, Gangpijang houbung a, amaho, keiman nominate tabang in kana bol in, chua chu ahile tua Haopu Touthang, ama hi chairman ahi in, Nekholun Haokip, ama, hiche pet ama gollhang ahin alan tun vang, pa ahitan, pa ahina keu lou, hilouvin, pastor dinga jong lhan ahitan. Ama hi secretary ahi in, Phalnu, nungah Phalnu, ama hi treasurer ahi in. Loi le gol adang chu amin jong hi kahe thei poi. Ale pu, lai nasei kah lah chun na, ijeh uva chun nasei khel ham, ale ipi ti ham, kajah khel ham. Secretary lah a chu, ipi ham, Haopu nanti tabang khat um in na. Haopu Touthang. Secretary ham. Ale chahsahna kilhenna chu secretary. Oh, tua hi chairman na. Tua hi chairman. Acha, acha. Hiche chu hi ahin, tu le tu jong hin, hiche Kangpokpi hom, Tuilang hom, Saikul lang ti ho ahin, hiche langa um sese jong hin, jo chanin, chutah le Leimakhong lang ti ho ahin, taona program ho chu mun batpi ana kigong tan. Hiche chu tuchan a keima het thei a, tuchan a KNT chena chu achomlam tah a tuchan a keiman kahet dol KNT chena thusim kasei ahi. Ale kipa min, kichapang houna hipon, ijeh a kasei bangin apo dia lom tah a toh jouse hin chai. Bible hin sim, a course hin chai. Tohmun hin nei, hichong nan lelhah kit na, ahilouleh abana, hiche nateh lang ti taute kum 73, 5 ho chun na. Teh lang chu hitan. Atamjo hinkho chi hita jeh chun. Course nan chai hiche a hung lut kit hi, lungmon um e ti jong kasei nom in, chule mipi ten jong ikipapi diu katahsan in, hetna lang ti jong le um hitan, chule experience te le um hitan, hiche a, achaina kheh langa hichan geiya napan hi ngaito le Pathen nahol e, Pathen natong mong mong hi ti chu seilou a, kama seilou a, proof ahi jeng tan, kipa min. Ipi ham, gal ho jeh a kicheto matna, tun Lamka langa taote tile, Kangpokpi lang ho che thei talou. Kangpokpi lang taote Lamka lang hung thei talou. Aphat dungjuiya hung kiphutdoh ahi chun. Ahin phutdoh doh uva chu, hapta khat na ni vei ti ho. Ahilouleh, hiti chu hung tao jom jing uva ti chu, asim lou u hi. Ana melchih lou u hi. Chule, sim ding a chu ana gel lou u hinte ti chu, hetchetna dinga chu kahin doh ahin tin. KNT tuni kho a hi, Saparmeina KBC Central Church muna um hitan. Hichena hi nang, chule introduction, ipi ham KNT amama lamkai nahi ti nasei na pu. Tuin le message ipi napeh nom am, hichu introduction nanei taute, abona introduction, all in all, all in one a dingin. Hiche Saparmeina KBC Central Church, Salem Village muna lemna le introduction ti chu, chutah le, ipi ham condolence jong ti chu. Keima advisor hina in lamkai ho chun einganseuvin, chua chun ken kahoulimna kasei masanga kasei khat chu ipi ham iti ahile, tuni dinmun ihinau hi, tunai genthei nau, Naga ho le Meitei hon hichan gei ibol nau hi, keima hetdol in Pathen lungdei ibol lou nau hinte ti chu kana sei. Chutoh kilhon chun, hiche nia kasei kit khat chu ahi ahile, ipi ham iti ahile, hiche Thuchih bung 14, chang 34, mi khat jeh in nam khat choisang in aum in, mi khat jeh in nam khat vetdan ahilou suhnem in aum e kitin. Thutan Vaihom ho bung 6 bung 7 sim le, Gideon jeh in Israel chaten Midian te chu gal in ajou e. Joshua bung 7 na ivet le, Achan chonset jeh in Israel chate chu gal alal uve. Hiti tabang chun mi khat jeh, mi khat jeh ti hi akimu e. Chutoh kilhon chun tuni hin i nam u hi gitlou engsetna Pathen deilou i bolnau hi sang ta hile Pathen ei kounau hinte ti chu, introduction tina a keiman kana sei khat chu ahin, condolence a chun KNP lamkai masa ho jouse tuna thina natoh ho hi i geldoh jing uva, a insung dinga jong i tao jing diu angai ti jong chu kasei nom khat chu ana hi. Tuhin Pathen koma i chonnau, gitlounau hi i khel uva, Pathen i nai tahtah teng uleh, i nam u hi Pathen in phatthei aboh thotho ding ti chu tuni taokhom nia introduction a kasei pen chu ahi e. Ahile, naupang te i tiu le, ka kiphalam thim i uvin, pastor tamtah i uvin, tuni chomcha kimkhouna diuva tao masang uvin. Ka gel le, Meitei gal in nei uva pat in kap le mau vin. Akap a pen te thu min ho in la mi del che uvin. Ahile gal hi hung thim hei u hi ahile, i taona hung thim hei u hi, i khop se u hi te dam. I chan na ta dam i ti u ahi. KNT jong houbung ko pan kasei jing, iti ham thip vel tu tauve, taona bou kibong khat ahi piu kati jing ahi. Tuchung chun ngen gong doh uvin kipa um le jengin. Taona hin tu hi gel, inam min ko hin, ihinna mong mong uva jong hin, emotional te ihiuvin. Ima hi, ithanop pen khat um, thanhan loi, chim loi, chim bai te. Inchen louchen jong hi hao vang vei ding, lekha sim jong hi chih vang vei ding, them vang vei ding le, service jong mu vang vei ding ti ho. Nga hat jou lou te, patient nei jou lou te, inam uva hin i um uvin. Ale jengin, isei jiuvin, South Korea gam, gal nei te, tol nei te, jong ahipouvin, taona o tah le la hita achi u khu. Ipi jeh a hitobang lom lom a hi, taona nahat u ham kati a ahile, ama asei chu. Thugentheina chu anasa behseh, Japanese occupation atiuvin. Hiche genthei tah a museum ho jong chu tampi eivetsah uvin. Ahin chang chang a chalpang kasuhto uva Pathen houpi ana kaplih ho. Anumei ho kichepna ana nei ho. Chule, hiche athoh genthei behseh jeh uva, china louva beh thei lou la mun la lha, acham cham banga thingko songko adel uva. Hiche a kona chu, ahinkho uva, khu het na anei pai uva. Mol, taona mol, taona mol, prayer mountain atiu lam khu, ajih u ahi. Athoh genthei nau chu, nasa behseh jeng a hiche a kona khu taona mol ho kamudoh uve ati. Hia chu chim thei talou va, tuchan gei ho hi. Amaho thu, na thu tasei a ahi, eiho a hi imacha hilou lai ahi. Igel a ahi. Chule America gam jong hi, khobang gam, nomsa gam, haosa gam, thupi, taona hi chim taleu kilom ahi. Ahile, 2012 a khatvei kaga che chu, International Hope Prayer akiti. Kaga lut lut, Kansas City, hiche meeting umna diu mun. Lai chu kaga lut masang chun mol khat ahin, taona mol le kisa. Ahi 24 hours a taona. Carpet kiphan, chake chu dum chet, hilanga side drum khen loi, ipi loi jong chu amin. Hilanga thusei loi jong amin, atao lou pa chu tao, a cabin chu dimset. Kem chu chu kisun lha, atao lou pa, tao a, thungai lou pa, na thu hilanga tang lou hila hat na sei hilanga, lasa lou pa na sa. Atao ken jun jin. 24 hour hicha chu Korea khat chu pastor in charge a bei kit. Ama koma lhung dinga kache ti chu. Amdan chu kavetna ahile. Tuni chan gei a hi taona o chu tang lou hila hita chi. Gel a ahile. Eiho hin kachol tai, kakhop tai ti u hin. Kum thum chu itao vang vei uva, and separate administration jong kimu tin, kani le ya bol thei thei kibol in tin. Inop nop in chavang ku jong kibang in tin, amaho ni ho kiven te kiao phatah tai ti u hin. Ikidep kei u hin. Inaisai lou kidah nei bou mi sopite ho. Kakhova pung apun, hiche, Maipu Deepak, munpi na pe khun. Aja ta pangin, ikhat a chapa, Lalkhou toh che lhon in ahi. Agam chu gamla behseh a Kangvai a kona khat che, chapa toh behseh jin. Sun lampi chu hepa, ilhun diu hita, bicha le pha hita, ikipat bep u ahi ati. Achapa chun, asei bang mo kei, ichol dih dih ta chu, ikipat bep u ahi ati, eiho jong hi. Itaonau hi ikipat bep u ahi bou hi. Tunia hi, ihinkho uva hi taona, hinkho toh ipai diu. Korea gam kaum lai a khatvei. Hiche taona ha, ana man nau. Hiche healing ministry. Mitcho ho jong chu taopi le kho mu e ti chu, chu lai mun chu lim jong kan lai. Tui khat jong chu along, hiche chu tui chu adon uva. Taona man u. Chule hiche mitcho ho jong chu hiche tui chu aloipi a, Pakai Jesu mun ho loi tapoi, cha mit ha e ti. Atui chu along jing le lai, ahinla. Hiche healing power pa chu aum tapon. Phat khat na hiche pastor pan Pathen a kipehna le, Pathen a ahinna jouse pe pa chu cha Pathen ana manchah. Hiche lai mun chu tuchan hi museum tabang a koi ahi. Hiche taona thahat dan chu isei tauvin tun John Wesley, Oipu pa Goulen hin tun eidalha tauvin tuchung, aman YouTube a chun ana ve le chu ihe uvin. Billy Graham in vannoi leiset England gam pumpi, America gam pumpi aho linga tunia Pakai koma acholdo jou nu sanga jong ama thusei, ahila ingai uva. mi asang asang khat in crusade abol sese a mi lakh khat, 80,000, Los Angeles khopi a 80,000 chu khat in pen a pen thah. Chuchu ipi di ham iti le, a school kai lai a hi, a college kai lai a hi, hitia chu acheu a hi le. Hiche John Wesley Methodist podoh pa hi, ama museum chu kavet u le. Hiche Scotland gam a hin, adil suhna, carpet kipha in, adil suhna, akhup teni kingapna chu avong e ati chu. Iti tauva, tuchan keu khat Pathen hi kadong ji, John Wesley, Pakai khang ijat lom lom tauva, nikhat a hi ijat veve le toma, nitah a ijat veve, iti tauva, tauva, akhup ngapna chu, iti ko. Bang jeng a ham na. Hiche ama taona a chu England gam pumpi hung kikhel a, revival nasatah nunga. Hiche police ho, sepai hon toh ding helou, khopi sung chu la ta mo sa la tu ka au la jeng hi ve ti chu. Hichu ataona ga chu, hiche chu Billy Graham in, hiche lai mun tah a chu che a. Ahile aloi ho jouse hi, hiche college student ho jouse chu ache le, hung kile tauva. Ahung kile phat uva chu, gari sung chu akihol uva le khat kihol uva, Billy Graham hoiya che ham atiu. Ahile, ahung thei le ama hi chu che thei tapouvin gari checking asot. Atang hom peh uva ahile, John Wesley ataona in le chu ana tao che chu. Billy Graham atao chu je chu, ipi asei ham ati, "Lord, do it again in me," ati ne. Ataona achang cha cha chu. Vo Pathen, John Wesley naman bang hin bangin na, ama chunga na natoh bang bangin kei chunga jong tongin, ati ataona chu. Hichu Pathen in asanpeh a tunia vannoi kol kimvel ni li sunga hi Pathen in amanchah ahi ti chu he ahi. Hijeh chun taona thahat dan, athupi dan chu sopite ho. Tunin, chimlouva hi taova tunia hi, mi masaten eina dalhahpeh thusim ho hi, nasatah a kitilna iman diu, ti chu deiuvin, igam kikhelna diu, inam kikhelna diu, England gam pumpi hung kikhelna jong chu taona jeh ahi, tunin nam pumpi kikhelna diu jong hi, tunia itaona jeh u hi ding ahi, ti pa chu, thasel hel a ipanna diuvin, thumakai tamo chan tua kahin sei, kahin sausei tan. Tunin Pathen thu chomcha itao masang uva, lamkai tamtah hon, taona lamkai hon toh Pathen thu jong briefing in bol in tin, tilkhou nauvin tin, chomcha Pathen thu a kitilkhouna diuva isei nom u chu. Hosea bung 14 chang 1. Hosea bung 14 chang 1 chu kahin simdoh nom e. Kataonau ding ho jong hi sot kasah uvin, chim kakisah nau jong aume, ahivangin Pakai, kahinkho kikhel thei pon, kataonau hi. Kaginchat mong jong ahilou pon, hijongle tuni hin na-ang kiseh kit, na-ang kahung kit uvin. Vo Pathen, nami Israel te koma, Pakai hi kakile kit tauvin, ijeh inem itile, tohoi, nachonset dia kipan lhu nei tauve. Achonset nau hi ipi jeh ham ti hi tunin chomcha, nangman neihoulimpi uvin lang. Nami Israel te nakou banga hi Pakai, neikou uve. Nachonset nau thisan bang hen, nasandup Jezreel bu bang banga kabansah ding ahi ti thuchang hi. Athah neigel bohsah kit nasoh nacha. Hatmona dimset in nathudoh kading e. Chomcha nangman neimangchan, nathu nala in, neitilkhou tauvin kati a. Hicheng jouse chu nakhut theng a kivopsah nangailutna thisan a itih Pakai, la Jesu Christa mina kaboncha dinga kathum u ahi. Tina hin kioimona jeng, kioimona jeng, aphapen chu khat cha um tapon. Jani vela Kangpokpi a hung lamkai hon, gaona kivon uva, khemchan masanga um jong chu, se de kit uvin, khatpa, oipu doctor Akai jong chu, nommo tah in ahoulim kit. Ibol jouse hi, ipi ham, vuilhung theilou tobang, ipi ham kioimona ding. Janhi chun Kambang chapa hi kouvin ahile, hepa, phone a neihin, kakipah behseh e. Phone seh seh a neihin houpi jong kalung among e. Kapa hi, hibang silom lom in amang uvin, dung kai vai kai uvin. Tun, hoilai a kikai mang ham, hoilai a um ham tia kihet lou phat in, koimacha thusei aumpoi, atin alhase. Kahin, hiche ahung poi poi a chu kahin phone ahitan uve. Ahile, lamkai hon, phone a seithei ahipoi. Gangchel in than eiti hiuva chu, tracking kibol kha ahitan, hoiya um ham, hoiya iti ham ti seithei lou, kahin phone lou le ma. Kasei kati. Hiche Kambang hi IDES, inam la Motbung High School a kikai khomin, lekha them tah ahi. Tuni hin officer lentah in ahung pension in, inam lah uva hin tunin DGP chan kaidoh, IPS officer, IAS officer retire dimset in. Delhi, Calcutta, Bombay, thingkah songkah apan nau khat jong chu nan pi frontline bol bol a. Na eitohpi diu jong mi aumpon, hiche Leimakhong Area Defence Committee ati. Hiche a chu chairman a pat ahi. Tuni hin officer lentah khat chu SP amat a um a, amat a kah akai a. Ama hina jouse jong chu jati louhel a, inam buhna dinga frontline a apanna a chu, hichan gei khu atu ahitai. Achapan agel in ahin, ha asil le jeng in. Kei chun kalhamon in, kasopite ho, tunin Lamentation bung 1 chang 1 a chun ithupi lut ni chun, i ahung tile mipi dimset umna mun khopi chu themhang tah a hung um ahitai. Itile amanu meithainu hung pangdoh ahitai. Namtin vaipi lah a apipen chule gamkai ho lah a lengchanu bang ahi a chu, i ahung tile chengcha hung suh ahitai, cheng meithai tabang hung suh ahitai, Jerusalem kisuhchim hi, ati. I atile, i ati, i atile kiti banah in thilpha aumpoi. Kasopite ho, tunin i atile Kukite chu hibang se hi su. I atile tunia i officer lentah khat, thupi tah khat jong chu akisuhkai, kitohkai ahitai tunia. Aji tah nom tah a, in thupi khu bangsa, nimel lhamel mulhoi la in retire ahi jouse a um ding pa chu tunia hi genthei thu a. I atile i gamsung a haosa ho, thanei tah a vaihom ho, British right kahi, tia kiletsah tah a hinkho mang ho tunia ipi ti uvam, sopite ho? I atile government officer lentah tah, DGP chan a kikai a, thanei thei lou hel a, tai kol ning kol kah a, chat thei lou hel a um a. I atile government MLA khat jong chu kijep ma kijep li ahitai, tai kivui doh jeng thei ham? Sopite ho, tuni hin inam hinkho hi gel diu umin. Tunin kaga gel ching jan in jong kasei in, Pu Chahsatpa lal lai thu chu tehse hon asei in kangai jing e. Alai a kituksah het u chu, Naga te. Thumel thil, thil melse tah athi dia hi, inkoteu ni a hi kituksah het u chu. Leinoi a avui u ahi ti chu, athi phat kihetna dinga don aphu u ahi ti chu. I atile jampi te sujam lhahna thupi tah ana kigel te chu tunia kho veng jong mang hi le. Pu Ngamthang khang in leipeh deu tah khat khu achop jang. Kei chu eithei suhsah uvin, lai, Damdei kom khun. Adung avai chu apha lou gam ana nei. Hiche khut peh tah khat chu agui abah aman louna ding tia chapa Thanglen jong chu abei kit ta, cha nei louvin. Tua hukun apu ding ham chu akihethei tapon. Jampi pa kiti a, loupi tah tah tuni mui mang jeng dinga amen khut peh tah khat apu. Song chu apu louvin, hiche chun. Tunia hi vuilung dang, vuilung lou dang kakhe poi. Ihin nau hi kigel le ahi. Ikhang tin uva hin pute paten Bible mun khat sim pen le, kapu kapate chonse uvin, keiho amaho chonset kapouvin ahi. Kei hi kitom lah tah Pathen kahi. Apa chonset jong akhang thum akhang li chan geiya thu la jing Pathen kahi ati kit in ahi. Igel a hile pu ipa teu, ana dihlou nau, akiletsah nau, akihoithosah nau khang ho jouse. Kasei dingin, Pu Ane Chongloi in la khat asem in. Hiche la chu ipi ham iti ahile, Gal leng mau lham in kalha le ti. Khu akimset dan hun a. Athusam khu ija lou ahi. Mihem chu pu ipa te alhim uva, mau pat in kapan e ati le chu. Mau a, gal masa Milong gal a ichat, mau te eitu diu va, kol a eile lhah uva. Isah u chu. Tunia Chassad ichat le kihal ahi ta. Jampi kiti mui mang ji. Pathen hin, Pathen thu hi kidang tah in sopite ho tuni hin. Ihinkho hi Pakai anga, return to the Lord, the Lord your God. For you have stumbled because of your iniquity. Nachonset jeh a kipal lou ahitai, Israel te chonset ahi. Tunin, khanggui Pathen hetlou khang ahi tinau hite, ahivangin khan gitlouna chonsetna kiti hi, chonset ga mang poi, chonphat ga jong mang lou ding ahi. Pu Solun in Tamei a camp bol in ahin kou uvin. Reverend Solun hi kamanchah thei tau ahin. Ipi jeh ham kati, kati he khel uvin aman eida da uvin tun LIC a pastor a pangin, phai a kisuhset phat in, hitin mun tin a camp bol in akou. Tamei te hin, Milong ho hin camp bol dinga ahin kou chu chi. Kachi, ahung pengthah phat uvin. Pathen thu kasei chu ahung pengthah phat uvin. Na pengthah vang hi vangam nalut diu hin. Na pengthah vang hi tonsot gam nalut diu ahitai. Ahinla, Jopi te 87 along natan uva, naphone leiset chunga nasah thotho diu ahi kati. Pute Haokip lungchang chu abolchah ahi dan ahi. Ama jong, as, aya, adu di tam, tam aya, wai le ti. Ha, he tu. Khansetna chu leiset a nasah thotho diu ahi khat ding le. Ati ahi. Tunia jong, inkote Meitei ten, naked parade a eikai uva, eituh boh boh, eilol tan uva, apala akhai. Hiche jeh a chu Pathen thilsem ahi, mihem itha gei a kitha ding ahi, hiche jeh a chu pansa thei himhim louva, vannoi media a oimo a, itek a kijet vang uva, kum 3 chu thu a eijo u ahi. Athemchanna ding ite ho vang uva abu jou lou ahi. Ite jong asei vang uva. Pathen thutanna ahi. Hichan geiya chu gal ijo nau pa chu, ikipa louna ithi u ham kiti le tunin, eihon ibol pha kit uvin. Tunia hi kithoh thei lou hela, ipi sei vang uva hi. Thu le lan put lou hela umna pa hi, Pathen chepna, Pathen lunghanna ichan kit u ahi. Ti hi seithei lou mini sopite ho. Hijeh chun tunin, Israel chate hi themmona jeh u hi ipi a kipal lou ham. Nathemmo jeh a nahin kipal lou ahitai, ati ahi Bible chang chun. Ipi jeh ham itile, athupi ho, alamkai ho, haosa ho, leng le lal ho, ajon isei tauvin, pu ipa te ana kiletsah tau, talai a mi kiputsah, kiputsah uva. Thil phalou ibol u, thu le la kahe nai ti uva, henge thusim vang chu asei uva ahile. Gal ahi jeh a chu gal a kibol ahi. Ahile Pathen thilsem hi, amang thei lou thil um ahile. Tunia khang khat hitan, ihinkho hi, tuni chan geiya kile thei lou hi, ihinau hi. Kuki Rebellion tin isei jeng uvin asong jeh chun ikina kit uvin. Ipi jeh ham ti hi khang khat ahi tunia hi. Hiche Kuki Rebellion jong chu achai chai chun, hi ham hilou ham, British a chun adoh, ipi ham nadei, ipi a neisah u ham ati ahile. Akile sa cha, haosa kahi ti kihet a ding position neipe uvin, ati, sumkon khat a, thina khat a thu ahi tiu. Hiche kah chu tunia hi, ineh chai thei lou, kiletsahna pa chu. Haosa kahi ti pa chu, mi neisumil louna ding ti hi chu, position thumnau hi. Hiche tah a hiche, khangthim sung hi tuni chan geiya iman khau hi. Hiche hi. Hichun Israel te jong hi athupi ho, alamkai ho. Tunin Lamentation ti vetna ahi, sei tauvin. Jerusalem khopi chu, Pathen chenna khopi, Pathen jong um ahi, leng le lal jouse, themgao thempu jouse, themkong jouse, bonchakei milen milal jouse chenna khopi. Koima chan thusei thei ponte, koima chan imacha lo ponte, hingjing Pathen chenna mun ahi ti chu mi jouse angailut uva, atahsan uva, ajabol uva, akineppiu, akisonpiu ahi. Ahivangin achimlha ahi. Alengpau kisan gal hi kikai ahi. Iti le, Jerusalem khopi chu meithai tabang, meithai chu mi ja chang lou, koima chan ija se lou, meithai tabanga chengcha tabanga um ahitai ati ahi. Tunin, iti le, haosa len, haosa lun lai kahi ti, kagam jong British lai ahi ti ho hi tunia hi, hoilang thing kah so kah kei, hoilang gei gam ahitai, iti le, kasopite ho. Tunin, Israel te jong chun athupi ho, leng le lal ho, chule themgao thempu hon jong, thempu hon jong dress tunin, thempu hon chu dress. Hiche Clergy shirt atiuvin, tulai thempu hon kha khat kakibol jiuvin. Pathen thusei ho jong kakioimo mo, kagel gel jin Roman Catholic ho bang hin. Father ho jong hin form kidei hen na 24 hours in kivon le. Mi jong hin na ngai jong hin nei ngailut jep, nei ja jep diu ham. Suit le tie kichua hoilanga nua ahelou in kahelou va. Ahelou va ahile, block office a che thei kache uva hinkho kaman pau hin kijahna jong chu um jou lou. 24 hours in thempu von chu kivon hen lang hile. Kidang tah in gamsung a hung kikhelna jong um thei nang. Roman Catholic ho khu kichan nau khu, aji ding, acha ding, chule atu ding gel lou hela, Pathen chu ahinkho sacrifice abol uva, Pathen natoh a khu kichan ahi. Eiho ahin, ti chu um tou poi. Hin Israel te athemmo nau thupi pen jong chu thempu ho hin dress phatah a bol lou ahi. Commentary khat chu kavet. Dress phatah a bol lou chu thempu ho chu thempu toh ding dol. Athempu hina ding dol dol chu. Khatcha hi phatah maintain abol lou chu. Hijeh chun Israel te chu ahung lhulham nau chu ipi ham itile. Alen alal ho, athupi ho, haosa ho, leng le lal ho, thempu ho chun. Abol ding, a dress phatah a kibol lou phat a chu themmo ahi. March, April lama chun, chulai Gunlei a kon cross ni hi kana tung uvin. Hiche KK Mine Saikul to kijopna lei a kon. Hiche Nuching Chongloi khat le ga tung doh le chun kipa um inte. Tua Nuching Chongloi ama hi kipa um tah ahi, nute ho lah a kipa um e, kipa um e. Taona pon tah, aphat seh a Pathen gon jing, Pathen o ja jing khat, nute khat hi ahi. Ama hin ahin sei in, Pathen eihoulimpi na hin chulai lei a kon ipi bol chom leu chun, cross na lut lou vang, Pathen suhtheng na nei leu le, ijat nei le jong le, thok bang thotho hi ahi, ka ama bol in, hiche ka hi le ka khan hong ta chun, ipi lou a lai cross lut na ham ti hi kahin ngaito uvin. KNP team ho hi ama toh hung kitho uvin, hiti chun achesa April first week ti tah ma chun, along lang in tun che la chun cross ni alang pang a hi namu diu ahi. 12 ni sang a hi kitung ahi. Lunglei committee ho toh kakihouto uvin, hiti chun thensona khat chu Reverend S T Honmang, Advisor KNP makaina a chun, Nuching Chongloi jaona le anai vel a houbung ho panlahna chun, ti chun amun khu thil tamtah kabol uvin, suhthengna kanei uvin. Hiti chun, chulei khu, ipi lei hung kilo ding ti jong chu, tui kasuhmon kit thei talou dinga chu, suhvetna khat chu kahin nei u ahi. Pathen jal a alolhin ding jong kinep nom in, Pathen thangvah in ahi. Hichu khat ahin, abanin, tunaicha December tarik 5, kum 2001 na chun, Phaikho ahin, Kuki Inpi taona ahin kibol in, he jong eihung diu ahin, langa kon in mi tampi kiche thei lou jeh chun, keiho, amaho ho chan chu, program hi Chahsat langa, SOP ho, lamkai ho jouse, lhang haosa ho, KSO ho te ti chun kijam in, hiche taona khat chu date 5 ni chun ana kibol in ahi. Chule hin tun program toh hin kakom uvin, Khoikai a hin kalut masa pen uvin, jan khat hi houbung ho toh kakimang khom uvin. Amaho toh kakihounauva hin, tuhin, ipi te ho hi, thusim umdan hi vetna hile, kahet lou theilou khat hung um ding hin aum kei in, ina ti diu ham. Ti ho hi kakihoulim uva hile, paodoh jouse chu nasei ji jong ahe pouvin, ano, sei kei. Keiho hi kamu jong ding, kamao jong ding ahi. Chule tuhin keiho kisonpi ding ahilou, ahi kei hi. Inam ho jong hi, mu phat na um poi. 93 val lai chun pate ho hi, aham khat ni chang ham apu hi um ui. Amaho hi, ijat na ma hung damdoh hi, ahung khat um ahi, ahung chomdoh jong aum tauve. Tua hiche kah khat hung um kit ding hi agel u le amaho chu alung u kham thei. Keiho jong hiti chun taona kahin nei u, kakimang khom u, chu kahin dalha uvin ahile. Tunaicha chun amaho jong, ibe te ho, a-in ho kithopina jal in, akho chu len lou hung akihe pon, akithah doh sah in lamka gei tauve ti chu, thusim a chu ijah diu ahi. Eihon Sadar hi jong ilusah talou u, Senapati a pat na, Tamenglong lama jong iva chu a pat na hi direct lamka lut nei tauvin ahi. Mi tamtah hin oimo jong inei diu ahi, oi jong i oimo uvin, haosa ho, Eastern Zone dang Chief Association ho chun koima nalusah hih uvin. Ana chenmun gemun ana peh lou diu ti kichan gei chu ahin phongdoh uvin. Ahinla amaho alou thei lou chu ahung doh tauvin ahi. Igel a ahile, oimo dang, oimo lou dang ti jong chu lungkham um tah ahi. Kaga gel a ahile, alungkham nau le, 93 a na pin doh uva, chen doh uva, meicha ham a pui a ham khat toh, phu chu kichen ho kagel a ahile. Amaho jong chu, amun a gathum a, amaho gakihou jeh chun, oimo behseh ding chu tu jong, ka oimo nom pon ahi. Hiti chun amaho damsel in akisukha ipi lou chun, ibe te ho chun ahin puidoh ding lamka lhut tauvin ahi. Hichu khat in abanin tu hung kit uvin. Abang chu athei thei ti chun houbung toh kakimang uvin date 5 nia chu KNT hin, Phaikho a hi KCC Church a hin taona kinei. Chua kidoipi pen chun, refugee jong keiho Burma gam sunga tamtah um ahi jeh chun amaho jong hi kitaokhompi nom ahi. Atah a chun keiho lang sangin amaho lang hi ahung tamjo kit uvin. Ho lamkai 20 vel jong pan ala ahi. Eiho, Burma gam sunga eiho, inkote ho. Hiti chun, date 4 ni tah chun, December date 4 ni hung tah chun, Khonei houbung ho toh hin Gypsy khat na hin, keiho jong kalut louvin, asunga hin. Eihon imopo itoh kah a gam ho sese chu pura free movement kit ahi. Nomtah a kiche le kivah le thei ahi. Hiti chun kache uvin, Phailen a chun headquarter ahin, amaho dinga, KNLP ho dinga chu headquarter ahin. Alamkai, alendong ho sese, Vice President pa ahi, CNC pa ahi. Abon kakimupi uvin, head office a chun sotpi kakihoulim uvin, thil umdan ho chu keihon imacha kasuhlhappi ding um hijongle, aboina ho le apanlah dan ho chu kahin ngailha uvin. Hichun kahin ngailha uvin, maicham kahin sempi uvin, hoitah in kakitup uvin, amaho jouse toh taona kamang uvin, tichun kahung kikhen uvin ahi. Mun chom chom jong hi kaga visit nom u ahi, ahinla kalah uva hin, hoilang kona ham kibel kihou nei, hung jao kha ti chun aban kache ve nom te hi, uva pet chun kahung kinungle uvin ahi. Hiche jouse kahin seilona chu ajeh ipi ham tia ahile, tumasang jep chakhatna hin mi 18 ho, KNLP ho, amaho ana thi kamnau chu ijauvin, tunaicha chun Medway region kiti, tarik 12 tah, uva chun mi 20 hi junta te ambush a thi kit nai. Hitobanga hi gal le tol hi nasatah a eiho lam banga hi mo jong hita hi boi ahiuvin. Hiche lama dinga eihon taona a phatseh a katua deisah khat chu ipi ham tia ahile, hiche lam hi eihon ahung hatmo kha uva ahile, agamsung ahung boi ding hi, Jammu ding tia kipat, hiche Phaikho langa kipatna hi hung uva ahile, Tamu ahi. Chuteng le New Center lam hung leng kha a, Sachi Tampak hung leng doh. Hiche gam sese le, Tengnoupal Moreh area hi, amaho ahat lou le, hichen leng kha ding ham ti lou, hichen hung ta ahi. Hijeh a chu, hiche gam lentah ma hi, phatecha amaho ahat uva, phatecha hiche gam ho jong hi toupha theina diuva hi, tuin tujan jong, lungthim uva itaona, isah jong, tin tunia jong itaona uva gel diuva chu, isahna ta chu sin tabang a chomcha kasei ahin, taona hi achaina langa nalut tau tin. Taona item khatna kahin koi nom hin, tua hi isei banga chu mun gamla a um, eiho toh gamgi ho, isopi ibete ho, Meitei ho toh gamgi ho hi tamtah in chan uva, tuhin akicheh lou hi tabang umdan hi aumin. Ibete ho toh hin gamgi hi kicheh lou lai hi, kicheh lou lai kiti le. Tua hi gal le tol a khoh lai tah ahin, eiho hin hangpi hin, amaho toh hin gal bol ding ti lungthim jong hi nei pouvin. Ahinla amaho hin hitia hi tatlou dia hi bol um jeng u ahi. Genthei hahsatna kiti jongle, eiho khopi sung lah, ahi dia lamlen pang le Saikul kimvel a cheng ho hin, neh le chah ahah thu hi, adan dan khat chu ahi. Amaho, hiche gam kichena cheng sopi ho, kho ho neocha cha um ho hi, iti kiven diu ham ti hi gave dan le, ham um tah ahi. Ibete ho hi achen chen nauva hin, athalheng uvin, natong jong ahah uvin, amaho kivenna dingin, itiu tam, songnang kipheh kiti ho na, akiget kul uvin aum jou thei. Eiho hi, kho neocha cha hi jeh in, hiche chan gei jong, bol ding jong hi, atha hi toh lou me thei. In 10, 20, 30 kiti ho hi, kiven chu hahsa ding in aume. Mun gam hepi pi a kho neocha cha um hi jeh chun, volunteer ho dinga chu gel a le, ahah kit e. Mi ni, mi nga mi gup, mi sagi mi get ti kalval a chu mo um jou lou ding ahi amaho chu. Ahile amaho chu neh le chah akhan jou ding nam, amaho chu ti jong chu um kit e. Hitobanga chu aphat seh amaho chu um kit ding nam ti jong chu gel a le, kham um tah ahin, athu asei a social media a pon pon a le chu thil chu ahin, atah tah a soh ding thil ho iga gel a ahile, hi bai lou ding ahi. Nailam cha a sei dinga chu Chavang Kining chulai IT road lampi ho, ta Makui lam vel ho hi, kho khat kho ni umna ngen e, ahi chotah jong kisutheng jou lou. A kho khat kho ni ho hin, i lampi ho lhin cha kei uva, phailei chang chang khut thei lou a i um. Na hi, kan boi, sipai ho kan boi, nilhah khat chu nongthu changa, JCB panna a tin lou a lampi phet lou na, chang le mi ho chu kitu thei tobang ahi. Hitobanga hi hahsa tah a chu khosa ahiuvin, heipi jongle taona hi ken khat ahin koi nom chun, lam pampi a cheng, alom cha cha um ho hi, amaho hahsat genthei ding hi lungthim a ga koi utin, amaho jouse a dinga hin Pathen hiticha venbit anei thei nadiu, lungmong tah a, ahin chen lou hin ima ijakai akibol thei uva, achen thei nadiu, tin le, aveng vivi ho jong, hangsan tah a, dap tah a, avenbit jing thei nadiu, amaho hahsat genthei nadiu, geldoh pumin taona nei diuvin kahin deisah ahi. Chuteng le, hichea hin taona item ijat ham khat maicham semnauva hin ahung umin. Hiche hi jou teng le kahin sim lhah ding. Taona a inei diu, taona item hi nga, bu, tobang hi tha a inei khom diu ahi. Hiche masanga chun, worship team ho hin, Pathen vahchoi la khat kadei lhai ma hon, phatna sang khat na kigot nau khat chu, chu khat ni sa ti, phat hung bei lam.